Siân ydw i a dwi'n gweithio fel Swyddog Cymraeg i Blant. Hi, I'm Siân and I work as a Welsh for Kids officer. Heddiw, dyn ni am ddarllen stori am Ai dyma fy nhrwyn? Is this my nose? Ond cyn hynny, mae Doti a fi am ganu cân Bore Da. Bore da ffrindie, sut wyt ti? Bore da ffrindie, sut wyt ti? Bore da ffrindie, sut wyt ti? Da iawn, diolch. Wel ie, bore da i chi gyd. Yes, good morning to you all. Beth am ganu clap, clap, un, dau, tri, clap, clap, Un, dau, tri, clap, clap. Un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. Tap, tap. Un, dau, tri, tap, tap. Un, dau, tri, tap, tap. Un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. Clic, clic. Un, dau, tri, clic, clic. Un, dau, tri, clic, clic. Un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. Sws, sws. Un, dau, tri, sws, sws. Un, dau, tri, sws, sws. Un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. Wel, Doti, wyt ti eisiau chwarae i fyny ag i lawr? Ydych chi, tybed? Are you ready to go up and down, i fyny ac i lawr? Ydych chi'n barod? Wyt ti'n barod, Doti? Barod a fyny a lawr, i fyny a lawr, i ochr, i ochr, i ochr, i ochr, a nôl a mlaen, A nôl a mlaen, a rownd a rownd, a rownd a rownd, a dyma ni'n cychwyn eto. Wyt ti'n barod? Barod a fyny a lawr, i fyny a lawr, i ochr, i ochr, i ochr, i ochr, a nôl a mlaen, a nôl a mlaen, a rownd a rownd, a rownd a rownd, a dyna ni'n gorffen rŵan. Wel, da iawn chi. Well done you all. Wel, beth am ddarllen y stori? Dawch i ddarllen y stori gyda mi. Ai dyma fy nhrwyn? Is this my nose? Weli di dy lygaid, dy lygaid, dy lygaid, weli di dy lygaid, gwnai siŵr iawn. Faint o lygaid sydd gen ti, tybed, Doti? Un llygad, dwy lygad. Faint sydd gen y bachgen bach? Un llygad, dwy lygad. Oes gennoch chi dwy lygad, tybed? Have you got two eyes? Weli di dy drwyn, dy drwyn, dy drwyn, weli di dy drwyn, gwnai siŵr iawn. Dych chi'n gallu gweld eich trwyn? Bip, bip! Can you see your nose? Weli di dy glustiau, dy glustiau, dy glustiau, weli di dy glustiau, gwnai siŵr iawn. Faint o glustiau sydd gen chi? How many ears have you got? Mae gen Doti un, dwy glust. Un, dwy glust. Weli di dy geg, dy geg, dy geg, weli di dy geg, gwnai siŵr iawn. Can you see your mouth? Ceg? Dwi'n siŵr bod ti'n gallu. Weli di dy ên, dy ên, dy ên, weli di dy ên, gwnai siŵr iawn. Ên, chin, chin. Da iawn ti. O, mi wyt ti'n fabi clyfar. Mi rwyt ti'n gallu gweld dy lygaid, dy drwyn, dy geg, dy glustiau a dy ên. You can see all these llygaid, llygaid, trwyn, bip, bip, ceg. Ceg, clustiau a gên. Mae gen i gân. I've got a little song. Dwy lygad fawr a thrwyn sydd gen i. Ceg fawr i wenu, i wenu arna chi. Beth am ganu'r gen a unwaith eto? Dwy lygad fawr a thrwyn sydd gen i, Ceg fawr i wenu, i wenu arna chi. Wel, da iawn. Mae gen i drych fan hyn. I've got a little mirror here. And this mirror, I'll show it to Dotty, neu dangos o'i Dotty. Ti'n gallu gweld dy lygaid, dy drwyn a dy geg Dotty. Mae Dotty yn gallu. Oes gennych chi ddrych tybed? Have you got a mirror? A mirror? I wonder that you can look at yourself in the mirror and see your eyes, your nose, llygaid, trwyn a cheg. Wel, dwi am orffen rwan. I'm going to finish now by singing the song Pen Ysgwyddau, Coesau, Traed i ni gael dysgu am rhannau i'r corff i gyd. Pen a sgwyddau, coesau traed, coesau traed, Pen a sgwyddau, coesau traed, coesau traed a llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen a sgwyddau, coesau traed, coesau traed. Wel da iawn chi am wrando ar Doti a fi heddiw, yn dysgu am rannau'r corff. Well done you for listening to me and Dotty today, learning about parts of our body. Cofiwch, llygaid, trwyn a cheg. A mae Dotty yn hapus. Dotty is happy. I hope you're happy. Felly, dwi am adael chi rwan. I'm going to leave you now. A canu Hwyl fawr ffrindie, hwyl fawr ffrindie, hwyl fawr ffrindie, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr!